¿Qué son las Snuffle Ball? Son pelotitas olfativas especiales para que puedas esconder premios y tu perro pueda tener un momento olfativo y de relajación al buscar los premios dentro de los compartimentos de esta pelotita. Basta con solamente elegir un par de premios cortados en trozos chiquitos, esconderlos dentro de los diferentes compartimentos de la pelotita olfativa y darle a tu perro esta pelotita, permitiendo que él solito busque los premios para que tenga este momento olfativo de relajación, y también le sirve como actividad y estimulación mental.